Aksi seorang sopir mobil pengantar makan bergizi gratis atau MBG tiba-tiba mengamuk dan menyerang warga di Desa Celapar, Kecamatan Karanggayam, Kebumen, Jawa Tengah pada Jumat 6 Februari sore. Peristiwa ini terjadi seusai sopir tersebut mengalami kecelakaan tunggal di depan SDN Celapar. Adapun sebelum kecelakaan terjadi, warga setempat sempat melihat mobil tersebut melaju dengan kecepatan tinggi dan menimbulkan kekhawatiran. Peristiwa ini juga sempat diabadikan warga yang kemudian videonya viral di media sosial. Selengkapnya mengenai informasi ini akan dilaporkan oleh wartawan Tribun Banyumas, Agus Iswadi. Selamat siang Agus, bisa dilaporkan bagaimana kronologi peristiwa laka tunggal yang kemudian berujung penyerangan terhadap warga oleh sopir di Kebumen ini? Baik, Siska, dapat dilaporkan bahwasannya benar pada hari Jumat kemarin, tepatnya pada tanggal 6 Februari 2026 telah terjadi insiden yang melibatkan sopir mobil dalam program makan bergizi gratis atau nama Aziz dengan warga setempat yang ada di Desa Celapar, Kecamatan Karanggayam, Kabupaten Kebumen. Dan kejadian tersebut bermula dari keterangan warga semula melihat mobil MBG tersebut melaju dari arah timur menuju ke arah barat dengan kecepatan tinggi. Dan selama beberapa menit kemudian, sopir mengalami kecelakaan tunggal dan kendaraan tersebut oleng hingga menabrak pagar SD Negeri Celapar yang ada di wilayah Kecamatan Karanggayam. Dan berdasarkan keterangan dari saksi sekaligus warga yaitu Rianto, semula dia tengah berada di pendopo yang tidak jauh dari lokasi kejadian dan melihat mobil tersebut melaju dari arah timur menuju ke arah barat dengan kecepatan tinggi. Dan selang 15 menit kemudian Rianto mendapatkan informasi bahwasanya sopir tersebut mengamuk. Dan setelah mendapatkan informasi tersebut, Rianto kemudian menuju ke lokasi. Dan diketahui sudah terjadi perselisihan antara sopir dengan warga setempat. Dan berdasarkan keterangan dari warga, semula warga mengira kejadian tersebut sopir mengalami kecelakaan tunggal dan warga berniat untuk menolong sopir tersebut, akan tetapi pada kenyataannya sopir tersebut justru mengamuk dan melukai beberapa warga yang berniat untuk menolong sopir tersebut. Akibat kejadian tersebut, gerbang SD Negeri Celapar ambruk, dan selain itu untuk kendaraan sendiri, ban kiri bagian depan mengalami pecah dan juga lecet, serta ada beberapa warga yang mengalami luka usai diamuk oleh sopir tersebut. Salah satunya yaitu Rianto, yang saat itu semula hendak mengamankan supaya sopir tersebut tidak diamuk oleh warga, akan tetapi Rianto justru mengalami luka pada bagian jari telunjuk tangan kanan karena digigit oleh sang sopir tersebut saat berupaya untuk mengamankan sopir tersebut. Dan selain itu, Rianto juga mengalami luka pada bagian kepala karena dipukul oleh sang sopir dengan sebatang kayu. Dan pasca kejadian tersebut, kemudian warga ramai-ramai untuk mengamankan sopir tersebut dan melaporkan kejadian tersebut ke Polsek setempat. Dan pasca kejadian itu, Polsek langsung menuju ke lokasi untuk mengamankan sang sopir ke kantor kepolisian. Dan berdasarkan keterangan dari kepolisian, diketahui sopir tersebut disinyalir mengonsumsi obat-obatan yaitu jenis Maxtril. Dan untuk kasus tersebut dilakukan upaya mediasi oleh kepolisian serta pemerintah desa setempat dan SPPG. Begitu, Siska. Baik, lalu tadi kepolisian menyatakan bahwa sopir tersebut mabuk, lalu bagaimana dengan nasibnya saat ini selesai aksinya ataupun ulahnya tersebut membahayakan warga, Agus? Baik, Siska, dan keterangan dari PLH Kapolsek Karanggayam juga Samun mengatakan bahwasannya pasca kejadian tersebut sopir langsung diamankan di kantor kepolisian untuk diminta keterangan. Tetapi selang beberapa waktu kemudian sopir dikembalikan kepada pihak keluarga. Dan kaitannya dengan kondisi dari sopir tersebut, keterangan dari pihak SPPG yaitu pasca kejadian tersebut telah dilakukan proses mediasi dan pihak SPPG telah mengajukan surat untuk pemberhentian sang sopir tersebut dalam program makan bergizi gratis. Dan
berdasarkan hasil evaluasi internal yang dilakukan oleh PPG serta yayasan dalam program makan bergizi gratis, sopir tersebut Aziz dinyatakan diberhentikan dari program makan bergizi gratis. Begitu, Siska. Baik, terima kasih laporannya wartawan Tribun Banyumas Agus Iswadi melaporkan terkait dengan laka di Kebumen, Jawa Tengah yang melibatkan sopir MBG. Selamat bertugas kembali. Seperti apa, Dan? Betul, Pak, bahwa kemarin terjadi mobil MBG terkait dengan permasalahan tersebut sudah dilaksanakan mediasi kedua belah pihak, bahwa kedua belah pihak sepakat permasalahan ini diselesaikan secara kekeluargaan. Tidak ada korban jiwa di sini, Pak? Alhamdulillah tidak ada korban jiwa akibat kejadian tersebut. Saat itu berarti aktivitas sekolah juga tidak ada siswa itu? Alhamdulillah kejadian itu sekitar jam 5, jadi tidak ada aktivitas sekolah. Kronologinya seperti apa sih? Ya, seperti itu, artinya dia berawal dari kecelakaan tunggal di depan SD yang menabrak gerbang SD Celapar. Terus mobil oleng menabrak tanggul depan SD Celapar. Masyarakat hendak membantu, namun demikian dari sopir melaksanakan mengamuk warga yang akan membantu mobil tersebut. Itu karena mabuk atau minum obat-obatnya? Ya, itu disinyalir karena mungkin minum obat-obatan jenis ekstrim. Ini posisi sopir di mana, Dan? Sopir sekarang sudah kembalikan ke keluarganya. Berarti amankan ya, Pak? Kita amankan untuk mencegah amuk massa. Kalau bentuk penyelesaiannya seperti apa, dari pihak MBG menanggung kerusakan atau seperti apa, Dan? Betul, dari pihak MBG menanggung kerusakan akibat dari perbuatan pelaku atau sopir tersebut. Berarti pagar gerbang dari sekolahan Diganti, terus dari warga juga diganti untuk pengobatannya. Apekulo Yanto usia sekitar 42 tahun, warga Desa Celapar asli sini ya. Terkait kronologi kejadian supir MBG kemarin itu kan awal mulanya aku lagi ngopi di perbatasan antara Desa Celapar dan Logandu, itu sekitar jam 5. Itu saya melihat ada mobil MBG dari arah timur ke barat, itu kecepatannya tinggi, bus lah, cara motor mabure mungkin ya, pokoknya banter lah intinya kata niku, Mas. Jadi karena kecepatan tinggi aku ngasih ngomong di hati kayak gitu loh, ih mobilnya nuku priben sore kok kecepatannya tinggi, jalannya di tengah gitu loh, jadi mengkhawatirkan. Nah setelah itu 15 menit kurang lebih lah, itu ada orang yang ngabari saya bahwa bahasanya kayak gini, toh ada supir MBG ngamuk di SD Negeri Celapar. Lah aku langsung nge-TW ke sini, bener lagi ngamuk, lah ngamuk orang. Jadi awal mulanya gue nabrak pagar SD, ditabrak sampai istilahnya lepas, pagarnya sampai ambruk. Roda depan yang nabrak itu mobil MBG-nya juga pecah bannya karena nabrak itu sih, nabrak pagar pecah. Nah akhirnya kan karena ada suara keras kan dianggap kecelakaan sama orang lingkungan setempat ya gitu loh. Mas Toyo itu yang nemuin pertama, begitu diklarifikasi bukannya etikat baik malah
dia keluar malah mukulin Toyo, deng sama Mas Gentong, dipukulin. Nah setelah mukulin Mas Gentong, masuk mobil lagi mau lari kan, cuma karena ban kiri itu udah meletus kan sulit dikendalikan. Nah, akhirnya terperosok di depan warung. Di situ ngamuk sampai kejadian ya untuk mengamankan sebenarnya sampai mau putus apa karena nyikup dari belakang kayak gini digigit. Jadi niatnya melerai gitu ya? Melerai sama mengamankan biar nggak dimasa juga biar dia itu nggak ngamuk gini kayak gitu mas. Disikup kayak gini malah gigit ya musibah lah. Kejadian jam berapa? Awalnya jam 5 sampai jam setengah 6-an lah kurang lebih. Terus setelah itu kejadiannya panjang sebenarnya. Setelah jalan ke sini, ini kursi dirusak yang di sini buat mukul kepala saya. Pakai kayu itu, terus jalan lagi ke sana. Di depan balai desa itu ngamuk sampai galon itu dibubarin, motor dirobohin. Terus ada mobil milik dealer muncul itu pemiliknya mobilnya itu sampai dipukulin pakai kayu itu. Berarti ngamuk gak jelas dia? Ngamuk gak jelas pakai kayu, siapapun yang lewat pasti diamuk. Mungkin kayak gitu mas. Dan setelah itu karena membahayakan kita berhentikan pakai tambang. Karena kalau pakai orang itu nggak bisa, nggak mampu lah. Terus dibawa ke pakai tambang, kita informasi ke polsek yang bawa. Mungkin kayak gitu. kalau saat kejadian itu sopir sendiri atau ada? Sendiri. Itu juga kosong. Itu supir MBG mau belanja ya saya nggak tahu. Karena sore sih apa belanja sayuran atau gimana saya nggak tahu lah. Intinya mobil kosong. Supirnya supir MBG kayak gitu, bawa mobil MBG. Ini katus niku mas. Ngamuk belajar juga nggak tahu karena apa ya? Oh nggak tahu, kita nggak tahu. Malah kita mau menolongin malah diantem. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.